8 hari bulan Mei. Dan ini kes berlaku 7 hari bulan Mei. 8 hari bulan Mei adalah hari ibu lah. Okey. Nah, ini nama mangsa adalah Rafidah Ismail. Dia seorang jururawat bertugas di Rumah Sakit Kuala Kerai, Kelantan. Pada 6 hari bulan Mei, dia diberi shift tugas malam. Besok pagi dia kerja, harusnya pulang jam 8. Tapi mungkin sudah takdir namanya. Salah seorang teman yang harus masuk jam 8 tak dapat datang. Sakit. Dia terpaksa kerja overtime sampai jam 10 lebih, 11 baru dia pulang. Sebelum pulang, dia pergi mana? Dia pergi ke rumah ayahnya, menjemput 3 anak yang dia hantar ke sana kemarin malam. Sampai di rumahnya, Rafidah sudah letih dan ngantuk. Maklumlah kerja overtime waktu malam, betul tak? Rafidah ingin masuk ke bilik untuk berehat. Tetapi sebelum dia masuk bilik, dia memberi pesanan yang penting kepada anak-anaknya. Menurut kakak sulung yang nama ni Liana, nama dia Liana. Ini kakak sulung lah. Dia telah menyaksikan kebakaran berlaku dari awal sampai selesai. Dia beritahu wartawan seperti ini. Mama memesan, anak-anak, mama kerja letih satu malam, ingin berehat. Sementara ini bertiga saudara duduk di sofa lah. Yang mau lihat TV. Tapi buka suara TV kecil. Yang mau belajar, belajar. Tapi Liana, kamu jaga adik-adik baik-baik. Namanya Liana. Siapa yang bising dan ganggu mama bangun, mama pasti rotan dan pukul. Setelah itu mama beri pesanan, mama buat kedua perkara yang penting. Mama ke depan pintu mangga, kunci mangga ketat-ketat, kunci lock 2 kali, tutup pintu kayu, latch pintu kayu, pastikan pintu belakang juga kunci, balik ke tengah-tengah bilik, cek semua tingkap sudah kunci, tutup rapi, tingkap jendela semua, baru dia tutup langsir, masuk ke bilik tidur. Malang tidak berbau. 1 jam 10 minit setelah dia tidur, apa berlaku? Peti sejuk dalam dapur berlaku, litar pintar, kabel terpecah dan bakar. Asap tebal mulai melayang ke ruang tamu. Orang pertama nampak asap ada Liana juga, dia beritahu wartawan. Waktu pertama kali Liana nampak asap terbang ke ruang tamu, Liana terkejut. Cepat-cepat Liana peluk 2 orang adik. Tetapi semakin banyak asap terbang ke ruang tamu, Liana mulai takut dan Liana mulai menangis. Liana menangis, 2 adik ikut menangis. Tapi pada awalnya kami tidak berani menangis kuat. Takut mak bangun dan marah. Bagaimana mak bangun? Kira-kira 8-9 menit kemudian, asap yang panas membakar sampai menembus ke bumbung atap. 4 orang sebelah kanan jiran rumah, pakcik-makcik nampak api dan lari keluar dan teriak. Teriak kuat-kuat, api besar lari. Setelah dengar teriakan jiran, barulah anak-anak mulai nangis dengan sekuat-kuatnya. Rafidah dibangunkan oleh suara-suara bising dari luar. Waktu Rafidah baru bangun, semua bayangkan, dia pasti tak tahu apa berlaku di luar. Dia pasti perlu buka apa dulu? Pintu bilik. Waktu buka pintu bilik, saya percaya waktu itu Rafidah nampak situasi di luar, dia pasti pingsan. Kenapa? Hampir semua ruangan tadi penuhi apa? Asap. 3 anak perlu bersama bersujud, nangislah sudut. Biasanya ibu perempuan nampak situasi itu, dia akan panik. Panik biasanya hilang apa? Akal. Rafidah panik, hilang akal, dia lupa apa simpan di mana. Kunci rumah. Waktu itu Rafidah tahu tak ada waktu cari kunci lagi. Dia buat satu keputusan yang cepat dan tepat. Dia lari ke arah tingkap, genggam kerusi yang berkaki besi itu, dia hentam 2 kali, memecahkan apa? Kaca tingkap. Setelah itu dia buang kerusi itu, guna tangan sendiri menguis dan membersihkan kaca-kaca yang pecah itu sampai tangan tapaknya ditusuk. Darah keluar. Walaupun tangannya berdarah, menurut jiran-jiran yang menyaksikan dari luar, dia taruh 2 tangannya berdarah itu ke jeriji yang terakhir. Dia tarik nafas kuat-kuat, teriak nama Allah berulang kali, dan dia cuba membengkok jeriji itu. Akhirnya jeriji dapat dibengkokkan. Tolong tanya, apa tujuan dia bengkok jeriji itu? Yes. Satu-satu anak disumbat keluar dari lubang itu. 4 orang pakcik-makcik terima satu-satu dari luar. Setelah semua anak-anak selamat, barulah Rafidah rasa lega. You semua tahu ini lubang tak mungkin muat orang dewasa. Waktu itu Rafidah tak menyerah lagi. Tiba-tiba dia teringat kunci rumah simpan dekat katil biliknya. Dia lari masuk cari. Beberapa detik kemudian, pakcik-makcik di luar dan anak-anak dengar mama teriak dari dalam. Pakcik-makcik, anak-anak, mama sudah bertemu kunci rumah. Setelah dengar ucapan itu, semua orang gembira waktu itu. Tapi hari itu nasib Rafidah malang sekali.
Waktu dia lari keluar dari bilik menuju separuh jalan ke pintu jeriji depan, dia dihalang asap tebal tak nampak haluan. Dia tersepak kerusi yang dia buang tadi dan jatuh. Waktu jatuh tertiarap, kunci yang dipegang di tangan kiri lepas dari tangan dan tidak tahu jatuh ke mana. Dia mulai panik, geram, nangis, teriak cari kunci itu. Ketika itulah asap yang panas turun dari atas, mulai membakar dia dari belakang. Walaupun ketika itu dipisah oleh satu jeriji besi sahaja. Seolah-olah waktu itu Rafidah sudah tahu itulah hari terakhir dia hidup di dunia ini. Tanpa membuang waktu, Rafidah merangkak cepat-cepat sampai ke depan jeriji dengan cara berlutut, dua tangan pegang kuat pada jeriji. Dia teriak beberapa pesanan yang terakhir kepada ketiga-tiga anak kesayangannya. Menurut jiran-jiran, pesanan itu terutama menuju kepada kakak sulung yang nama Liana itu. Dan pesanan berbunyi seperti ini. Anak-anak, mulai hari ini anda semua tak ada mama lagi. Tapi jangan lupa anda semua masih ada ayah. Liana, kamu tolong janji mama. Jaga adik-adik baik-baik kerana mama akan pergi ke tempat yang jauh sekali dan tak mungkin kembali lagi. Ikut makcik-makcik, pergi dari sini sekarang juga. Pergi, teriak kuat-kuat. Itulah perkataan terakhir keluar dari mulut Rafidah. Waktu itulah jiran-jiran tarik anak-anak jalan. Tapi jalan sampai ke luar pagar, Liana ini berhenti tiba-tiba, melepaskan genggaman dari jiran dengan paksa dan menoleh kepala dan badan ke arah ibunya. Dari jarak itulah Liana teriak 4 perkataan yang sayu ke arah ibunya. Mama, selamat hari Ibu. Kawan dan jiran-jiran tanya Liana, kenapa you teriak 4 perkataan itu? Setelah mendengar penjelasan Liana, semua orang nangis. Dia beritahu apa? 7 tahun sahaja. Tiba-tiba Liana teringat pesanan guru. Besok adalah hari ibu. Besok Liana bangun pertama, peluk ibu, cium di pipi kiri kanan ibu, membisik di telinga ibu, beritahu Liana cinta ibu. Terima kasih ibu telah membesarkan Liana dan hari ini Liana ucapkan selamat hari ibu. Ini semua kata-kata Liana telah hafal dalam otak. Dan Liana ada lukis satu kad untuk khusus ibu. Tiba-tiba Liana teringat mulai hari besok tak mungkin Liana berjumpa ibu lagi. Jadi Liana teriak dengan sekuat-kuatnya. Ruben datang sini boleh buat you ketawa, pun boleh buat you nangis juga, betul? Tapi apakah tujuan dan tujuan utama ada datang sini? Membangkitkan kesedaran Anda supaya Anda terhibur dalam ceramah ini, di samping itu belajar sesuatu yang berharga. Rumah kita sekarang paling bahaya adalah jeriji. Jeriji merupakan perangkap maut sebenarnya kita pasang, yang kita harus sebenarnya mencegah pencuri. Siapa rumah tiap-tiap malam tidur tak pernah kunci punya mangga buang punya ada? Ada satu orang kan? Tapi jarang lah. Apa tujuan kita kunci rumah dan pasang jeriji? Mencegah siapa? Pencuri. Very good. Tolong jawab. Pencuri lebih cilaka atau api lebih cilaka? Dua-dua juga cilaka sekarang. Tetapi dengar baik-baik kesimpulannya. Ruben rela rumah Ruben dimasuk pencuri 10 kali seumur hidup. Saya tidak mau rumah saya dilayani api sekalipun. Karena api datang tiada toleransi. Separah mana pencuri masuk rumah saya, pencuri tak mungkin angkat rumah saya pergi. Tapi api datang, segala-gala usaha Anda sia-sia sahaja. Sebagai penutup ceramah, inilah video yang saya akan tunjuk kepada Anda. Lihatlah apakah akibat, macam mana mereka bertungkus rumus menyelamatkan orang bangsa yang terbakar. Sebenarnya bomba kita adalah perwira,
Tapi kesian, bomba kita sering disalahkan, betul tak? Datang lambat lah, apakah bomba suka rumah kita kena terbakar? Tak. Bomba di negara Malaysia bukan cuma padam api, tangkap biawak, tangkap ular, kucing sangkut dalam bumbung, orang sesat dalam hutan, aksiden highway, semua melibatkan siapa ini? Bomba. Menghargai pengguna bomba. Nah, waktu kebakaran berlaku, paling tidak berdosa adalah anak-anak kita. Kita orang tua boleh selamatkan diri, tapi bolehkah anak-anak kita? You bayangkan, kalau satu hari you tak ada di rumah, rumah terbakar, macam mana mereka selamatkan diri? Pernahkah anda mendidik, membimbing mereka? Kalau tak pernah, mulai hari ini, buatlah demikian. Apakah cara selamatkan diri? Atau beritahu you, sediakanlah apa yang harus anda sediakan. Ini berlaku akibat lupa tutup api dapur. Semua kecuali yang kelalaian biasanya. Anak sekecil ini sudah trauma nanti, nampak api sudah takut. Kecuaian mengakibatkan kemusnahan. Ini paling kesian, ini anak baru umur 3,5 tahun. Setelah diubati, mukanya 74% hancur. Kesian itu. Sebenarnya setiap kali bencana berlaku, siapa harus memikul tanggung jawab di bahunya? Ibu bapa. Percaya tak percayalah, alat itu semua dapat membantu kita selamatkan nyawa. Ingatlah bah pepatah ini. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Cegah sebelum parah. Kerana pencegahan pasti lebih baik dari perubatan. Sekian ceramah saya.